sithung, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithung, chini bubagrani mwktwng. Ao ta kwlai sithung, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Chini bubagrani mwktwng ao ta kwlai sithung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Am bai ga bike rally organize khaiye. Tini bwrwi rokno twi khlai be chini man bai bo satung torma chwng ro achuk lai ma tongmale. Noro banner o nuknai. Tini khe Tipra Motha thanai 2021, 5 tarik February, Malancho Nibas o tini Maharaj Pradyot Kishore bo NGO no party hiye declare rimani salno tini o chini party bositham ayuk kamono tini o chwng palok laio ta khuram khuram. Tini o chwng ro rangjak ruphai boni pho phaiya, tini ha boni pho phaiya, tini o tau pung scheme boni pho phaiya ta khuram khuram. Poila o chini party ni nahimung Maharaj Pradyot Kishore Congress party no yakarye, tini khud regional party ma khamole, ancholik party ma khamole kmani ba panda hinkhe ta khuram khuram. Ha saka o no koi phiyokya naidi, Mizoram ha maima pho wngthong, Telangana ha maima pho wngthong, Meghalaya maima pho wngthong, ar Nagaland maima pho wngthong, ancholik dol, regional party khaiye se, choba khaiye, thoi bai slai se, chwng ha maio ta khuram khuram. Ang bo panda o, tini ang bisas chao, ang khathoio, ang poito chao, tini Maharaj Pradyot Kishore ni netrite, tini Tipra Motha tini matro 3 bosor bai, chwng bangma ADC o no chwngno power ADC o chwngno elected khiye, chwng sorkar gothon khemoni bsio, chwng mak ma success khiya, koikta kauna ang sakhnai rw ta khuram khuram. Ancholik party khemole nokhong baio, ancholik party khemole rang maya, ancholik party khemole pui maya, ancholik party khemole ration card maya, ancholik party khemole nok maya hiye khaphango dukho nangnai bo tongo. Chini party o phaiya khe biskango nok maya, chini party o phaiya khe ration card maya wngnai, chini party o surrender ridi, nono bodi ma scheme khe rinai hibo nono BJP, IPFT pho nono sa tongkhna takhuk rok mukhu rok. Himba ang samchuo, chini party tini yo 3 bosor kamoni bsio, Tipra Motha kok bai saya action khe phunukgo takhuk rok mukhu rok. Chwng poila party phai phungo, chwng nono keha no ok rinai, pui rinai, tau rinai saya kho. Nao Tiprasa jodi se thaha tongye, Maharaj Pradyot Kishore no nao loge riha singkhe, je impossible no chwng possible khe phunuknai, Tiprasa thang tongmano pandao, nono ha chwng odhikar twibi riphainai se Maharaj chini joto saka kok sao. Chwng ADC thangmani loge o, chwng kma kma khe nao sisa naiya naidi. Chwng dirgo bosor chwng Tiprasa rok chini customary law kroi except Jamatia rok thangnai 10-15 bosor borok maiha. Chini customary law chwng ADC o power phaimani loge o joto dopha rokno chwng pass khe hoyo rajyo sorkar o. Aboni khe joto somajpoti rokno chwng saisi ba khe rinai himo batta chwng riha. Aboni khe chwng joto dophano Khumulwngo chwng 20 gona khe ha rinai himo abobo chwng riha takhuk rok mukhu rok. Boni bsio pho biskango joto su election o pho, VC nirbachon pho wngthong, ADC election pho wngthong, ADC ni bsio je election o pho, ADC ni bsio se chwng gonona ma khenai hiye chwng abo chwng ain pass khe tongo takhuk rok mukhu rok. Ama pandao jora kom ba ang bono kok tre sasiya. Tini boni bsio keha kerang kothoma no muito mai phio, abo jeta bastob. Lokhonjoi para keha tongo, abo jaga o betha khe twi crisis, twi maya ake phuo. Borok ksing kma phanthao rai bai chakma rai. Ksing kma tau kaudoi kaudoi borok blongo sokmi. Para o twi obab, keha Lokhon rai khe hiyo. Phaidi, bo twisani twi no borok twi kaham malai khe bo twi no chwng ting bai bal bai para phalnai hi salaikha. Chakma rai bo aboni kheno kosiha, phanthao rai bai baksa borok kosilaiye. Din salsa twi balmang balmang para phalmang phalmang. Ekdin Chakma rai saha, "Bondhu, omo hai khele chwng koi din balai tongnai ba? Phaidi, bo twi ni chingyo, bo twisa ni chingyo para Lokhon rai para dup soriya chwng, bono pipe se snam lainai," saka. Kintu phanthao rai khe kmai sa na, nini pipe bo dino painai, bo dino para soknai, abo hai khe ang naising tongmaya. Ang le tini mainai nangnai, tini se ang ajenai nangnai. Ari saol, phanthao rai khe. Tini Chakma rai kmai song, borok bondhu bo se phelai thangha. Ma hinkhe ta phung aje khe sarwi chakma wansukgo, tre masa hinkhe dirgo bosor. Tini ang kosto khenai, one time investment, long time income no maha khe wansukgo Chakma rai khe. Aboni pando, tini o phanthao rai khe twi khomong khomong, bura rai no, bo bo thwikha, income bo paikha. Kintu Chakma rai buddhijibi, twisa ni chingyo pipe bai twi twnai Lokhon rai para twi rimao rimao. Tini o bini abo para o successfully twi bo mao, bini income bo, bung thwipa bo bini bwsa rok nomination hisabe maya tong takhuk rok mukhu rok. Ang kma sani naimi? Ha saka o phanthao rai pho kroi, Chakma rai pho kroi. Tiprasa rok sarwi dipor jora Greater Tipraland ma rinai, ba Tipraland ma rinai, choba kotor cholainai hiye chwng mombati toye, potaka toye, o lama lanja adha kilometer rally khe khe chwng khe dabi mainai hin chwng takhuk rok mukhu rok. Abo baiya, chwng bwkha malonai, bwkha lao khe jrom soima tong khe, ha saka o muha bo maya kroi. Ha saka o muha bo maya kroi. Tini Mizoram, Assam, hidi Meghalaya ni din sala chwng bai se independent chini keha kingdom o joto jurito se. Tini brekhe bele alada state brekhe mai bithang. Brekhe bele mai bithang. Telangana 116 ta seat tongo. Telangana Rashtra Samiti hiye borok ancholik party dol khaiye 2014 brekhe borok le alada state mai bithang takhuk rok mukhu rok. Jori se dabi kaiye maya ma boto hinkhe abo pho borok pho bini pho state maya wngkhamu. Abo pandao tini ang samchuo, dirgo bosor, tini chwng ADC ye, tini oro moidano achuklai tongmo, bo sboni obodan, ang le TUJS no ang le ma khulumjao. TUJS rok 18 bosor andolon kaiye, ancholik party khiye, tini koto buya ha, koto choha, koto khithai no choha, koto chakri resign khe chini bai andolon kaiye, tini chwngno ADC yaphai khunang thango. Abo TUJS ni obodan no, tini borokni sacrifice khe moi chwng ADC mai mano tini chwng joto pahala khe Bubagra ni netrite, Maharaj ni netrite o se chwng tini bono full fledged state khe dihe chwng kendro sorkar no sai tongmle. Amo panda o 18 bosor andolon kaiye chwngno ADC rimai hwnkhe takhuk rok mukhu rok. Chini party achai mole matro 3 bosor sko. Mami no sojjo kroi ong. Mami no tong no, mami rubber phano khathwi ri nang. Mami no pukhri keha no ha ni nang. Automatic automatic nini rajnitik khomata tongha hinkhe bebak se sorkarni scheme le chini o phai painai takhuk rok mukhu rok. Abo panda tini ang samchuo, tini ang samchuo, biskango PM Janmani rok Reang rok bo panda o special scheme Government of India purbe Congress amolo je launch khemo to Modi bo abono bo scheme no sara Bharat borso o 75 dopha tongo PM Janman scheme mai tongnai rok sudu North East o khe Reang no chuk se. Amo panda o tini ang sio. Tini GRS rok 7000, 15000, 40000 even la pai tongo ada ada BJP ni neta rok lamo. Abo chini jara lanai rok biskango phaiye khakla bui aini la o hiye sarok yani karono. Tini msa khe corruption chole tong. Betha dukho ni bisoi se takhuk rok khoro. Bo abono bo scheme no sara Bharat borso o 75 dopha tongo PM Janman scheme mai tongnai rok. Sudu North East o khe Reang no chuk se. Amo panda o tini ang sio. Tini GRS rok 7000, 15000, 40000 even la pai tongo ada ada BJP ni neta rok lamo. Abo chini jara lanai rok biskango phaiye khakla bui aini la o hiye sarok yani karono. Tini msa khe corruption chole tong. Betha dukho ni bisoi se takhuk rok khoro. Amo panda tini ang samchuo. Joto Tiprasa thangha wngye bo sorkarni scheme nagorik hisabe chini mai mar sei chwng abono protibad ma khelainai takhuk rok khoro. Tini o tei khe ang samchu phio. Tini o chwng Tiprasa hiye chwng khakla buye chwng tongmo, chwng tororo lororo khe chini ha hiye chwng tongmo. Nao koyek din msio social media o nao nukna je tini Prasun Kanti Tripura ni msala no msayuk no tini o horni 9ta 10ta porjonto bo Agartala guri tongmai khe buyokmo, drain o kasu buyokmo, mpha case khemo je ulta mpha no suspend khe riye, ulta bisaka case wngye tini borok dornari tong. Nao joto si si abo kok mano, ang nao nuknai nao no asa khio. Chini sub inspector, chini sub inspector Samol Gorisongkor ni msala, sadharon auto driver e buyokmo, ulta se buno case kheo takhuk rok khoro. Amo panda o tini ang sirim chumale borse. Gonotontro ni hawo thang tongnai singkhe jonogon kok bahano tongani nango. Main power tongkhe se political power phainai, political power tongkhe se nwng soito samung tangmainai, rangni odhikar phainai, development chwng wngnai. Abo pandao chwng Tiprasa rok MNC chwngno 20 lakh pho kaya wng tongmo jaga o chwng kok baha tonglaina hiya ang nokno ma kabo da khorang khorang. Tini o Kurukshetra, Kurukshetra juddo pho se Lord Krishna Arjun no bahai sa, Arjun no bung sao, Arjun, nwng tini bo soito, dhormo bo war, bo juddo no nwng joyjukto kheya singkhe, nini dui tini nwng no slemi hiyonai, ar nini aswk nwng man sonman maiye tongmo, chirokal, chirokal, jug, jug, borok nwng no sejai thangnai. Abo pandao, nwng bo war no bo juddo no nwng joyjukto ma khenai Krishna bai Arjun no hiya o. Tini nwng bo war no dophar bai nwng tini fight khemono, dophar bai nwng tini lorai khemono nwng success kheya hinkhe nwng thoi pho mung thoiya khiye. Bwsa khe nwng no borok bai sejai nai abo thoi moslai bo tere dangerous se hiye. Even Krishna se Arjun sono order mario takhuk rang khoro. Abo pandao ha saka o nwng thang tongnai hinkhe, ha saka o jiti tongnai hinkhe, fight kheya mani, khorang twi seya mani, kwthang ni thwi wngya lab kwrwi takhuk rang khoro. Ang maya ang tini ma sa phio, nwng purbe phoni biswa judo khenai rok ni Hitler song ni kok no nao khna khna. Hitler song, Mussolini song, Karl Marx song, brekhe borok ni desh no borok joyjukto khe twisa phai. Amo pando takhuk rang khoro chwng siyani nangnai sei, chwng ha saka o thang tongnai hinkhe, specially chini Tripura rajyo chwng thang tongnai hinkhe, thangwok thwi wngye, thangwok thwi wngye, nini bwsani ba pandao, nini odhikar ni ba pandao, nini ha ni ba pandao khorang twisa ri amani chwng thang ari mani tonga se khe chwng thi cha thwi pho gun tongo takhuk rang khoro. Amo pandao, nini ha ni ba pandao, chini joto Tiprasa ni odhikar ni ba pandao, sao sao no bachani pandao tini Maharaj Pradyot Kishore chwngno gari driver wngye, pilot wngye, dophano chao tongmani somoyo chwng kha siye jori se raja no loge riha singkhe. Nang Maharaj chwngno bera khui nang phuo, bera ye chwngno khibi thang phuo, nang kebo Tiprasa rok Maharaj no dus ta ridi kintu. Abo pandao tini ang jotono samchuo, tre aja hakcha halin tongnai rok. Chini Honorable Council ni Chairman, chini Chief Guest bung kok sanai, dukan pat o tongya mani, joto ro mat bisingo phaini wngthok, jodi se nao phaiya wng tongha singkhe, chwng khapang bara wng tongha singkhe, chini chobano chwng successful khe maya wngnai, chwng sle ha mane, chwng rajano phain kwrwi khem se, chwng sle ha mane, chini odhikar chwng maya wngnai si, chwng sle ha mane, chwng chini demand bai hakchai thangnai, chwng kumai ma lama o phainai. Omo pandao joto youths, joto mpharok, tini Omorpur chio Potisori jora, jara bike rally khe tini 633 bikes no chwng sahani knoi knoi khe twiye tini successfully chwng chini mega bike rally success wngha. No joto kosto khe tongnai, committee ni borok, charjon convener, joto tini mapsa joto phainai rokno hambai yaphaiye aini kokma samo rokno pairiha. Maharaj ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok, Tiprasa ayuk lokthok, chini dabi daidi daidi no minus to khakchangha jotono.